Ja, tschau mitenànd, dà ìsch wìdder euer Pieder vo Falera. Àlso dà ìsch e Gruppe Fraue ùn e Gruppe Männer gsì vo Tavanase ùn die han den Ausflùg gmàcht mìt der RHB, àlso mìt der Räuberhöhlebahn, Rhätische Bahn, odder? Ùn d'Männer hän àlli a Billett kauft ìm Automat ìn Tavanase, àwer d'Fraue no eine usseloo. Ùn denn het d'Männer zunenànd gsagt: „Ja, die müen sicher zahle, wenn der Kondukteur dàs merkt, die müen zahle.“ Ja, denn kurz vor Ilanz ìsch denn de Kondukteur komm, die Fraue hän dàs gseh ùn de sìnn sofort, bevor er sie gseh het, die Frauen, odder, sìnn die sofort all ìm WC inegrennt, odder, ùn hän sich all inequetscht ùn d'Männer hän alli brav ihre Billett zeigt ùn denn hän s denkt: „Ja, jetzt sìnn mr gspànnt, wie dàs ussekùmmt“, odder? Ùn denn het der Kondukteur bim Vorbilaufe gseh, dàss der Klo bsetzt ìsch, ùn nach e gewìsse Zitt het er denn dort klopft ùn gsagt: „Billett bitte.“ Ùn denn d'Frau hat s'Billett ùnter der Türe durchgschobe ùn dàs ìsch guet gange, odder? Àwer denn bim Zrùckfahre hän d'Männer denkt: „Ja, dàs ìsch e super Idee, dàs màche mr au, odder?“ Voll witzig dàs, odder? D'Männer hän sich aso aa e Billett kauft, odder? Ùn d'Fraue hän gar keis kauft. Hä? Hän d'Männer denkt: „Wàs màche die jetzt scho wìdder? Die sìnn so dumm, die Fraue.“ Denn hän s gseh, dàss d'Kondukteuse, àlso a Frau, a Kondukteuse, ìn ihre Rìchtig goh ìsch ùn d'Männer hän denn gsagt: „Sie kùmmt, sie kùmmt.“ Denn sìnn sofort alli au ìm WC inegrennt, hän sich inezwìngt, àwer denn het de Kondukteuse müsse usstiige kurz, het sich ùmdrèht, àwer d'Männer hän dàs nìt mitkriegt, odder, dàss die schnell usgstiege ìsch, do. Ùn denn d'Fraue hän ìn dere Zitt gmüetlich ùff'm Weg gmàcht zum WC, hän àn d'Tür klopft ùn gsagt: „Billetkontrolle, Billett bitte.“ Ja, wàs soll i säge? D'Männer hän dann halt der Billett ùnter der Türe durchgschobe. Ùn dàs ìsch huere dumm gange für die Männer.